Caerdydd wedi ennill ac felly roedd y pwysau ar Wrecsam I guro'r Seintiau Newydd ac roedd yn edrych yn addawol wedi dim ond 8 munud ar y graig wrth I Maria Francis Jones rwydo yn erbyn I chyn glwb. Ond roedd y Seintiau'n gyfartal wedi llai na hanner awr gyda gergyd isel Caitlin Chapman yn curo Liz Craven, 4 gol Chapman mewn 4 gêm. Roedd y cochio nôl ar y blaen cyn yr egwyl, ergyd Faye Knox yn cnocio'r postyn, ac roedd Sarah Harvey wrth law I daro'r bel i'r rhwyd wag. Sioe Katie Barker oedd I wedi'r egwyl, prif sgoriwr y cyngred yn dangos I chyflymder ac yn cadw I phen I daro'r drydedd i'r dreigia. A 5 munud wedyn yn sgorio I hael, I 3 gol ar 20 ym mhob cystadleuaeth y tymor hwn. A Wrecsam yn breuddwydio am y bencampwriaeth.